sweetheart. Hapo naonaje? Uhabona gutsi hano hano. Babe, napaona vizuri ndahabona neza pema. Pako vizuri lakini mpenzi wangu kweli kutanwali wani. We nawe ushaki watu nataka kwetu kila siku nataka kwetu. Jamani mimi nataka kupaona kwenu kila siku barabarani ndo nini? Mapenzi yako hapa barabarani wewe unajua. Mapenzi barabarani mimi siwezi bwana. Lakini bebe urukundo nyabaki tuzoguma mu ibarabara. Urukundo kwa mu ibarabara niko ruharawe wewe unajua. Never baby nipeleke kwenu. Lakini tunajua nakupenda. Naomba nipeleke kwenu. Najua wewe unanipenda lakini kukupeleka kwetu kabisa naona ndo shida. Bwana baby. Wewe unajua my boy. Wewe unajua my brother wangu. Akikuona kasema hiyo beautiful meitoa wapi kwa kweli? Umfiriza bakobwa bo mu mukinda bazo. Ushaka ndagutwari wacu ucubona. Iwacu tubayeho ubuzima bubi maisha ni magumu. Ucuvuga ngo ndigira uje kurondera ibindi birara. No baby no. Nipeleke kwenu angalau nipajue. Nikupeleke kwetu. We abakobwa b'ubutabazi ushaka nikupeleke kwetu ukiona maisha yetu ukasema mimi sitaki hayo maisha mimi naondoka zenu. Hapana baby no. Baby kubera ndagukunda. So sinzora kuvuga. Gasubiremo ndagukunda. Sawa. Okay. Je basireka ibyo tubireke. Je kuno musi ndagutware ubone iwacu. Ariko uze kwifuka ubyifatamo neza ubyitwaremo neza nta kibazo vrema. Okay, tugende nta kibazo. Twende. Wanayenitamani ni wengi, mpenzi wangu siwezi kumusaliti. Uko alikosa ndamukunda sizohemuka, sababu wewe na wazabu wanje. Vipi none bro? Taramugiye ko muguma murengana mwari ko mucaye. Baby hawa ni ndugu zangu. Yes, au ni wewe vipi uko wapi? Andrekele yo sound ndiko turavugana. Okay, twende. Okay, ende zenu. Je umviriza je umusheri wanje no musarango ati mpaka shaka kubona iwacu. Nimempeleka kwenye ghetto yangu aione wewe. Kwenu. Kwenu. Wewe we dogo. Una macho manini wewe? Wewe unaona? Yes, leo. Kunwa pombe. Wanayenitamani ni wengi, mpenzi wangu siwezi kumusaliti. Uko alikosa ndamukunda sinzohemuka, sababu wewe na wazabu wanje. Ananipa mapenzi. Yo peti Jenda abonye ndeka byandenze peta afise umwana nkuye naje nzomuhika yo mu maso hiwe shaho mengo mu marayika ananipa mapenzi ya kweli sijiwezi nimenasa sibanduki hata wakija na bunduki bebe hapa unaonaje? Rero niho muhira iwacu. Wow babe, nimepapenda sana. Kwani pazuri. Je naguma numvuga umushaki wacu nataka kwetu. Gizereka ndakuzana harabe hama ibintu bive mu nzira. Ubu ngira ngo ndarosa mahoro. Cyane rwose nonesheye. Ndakubaza. Nabo ntabamushika office cyangwa bamuvyeyi wawe. We nakubwira ati kiriho gikuru kiwaje kigihungu cyojo. Cyota kikakubona amaso gusa ati kwa urabe indi marabe. Cewe bashikanje nabo sizi nkubiyo bari nabo nyene ntiboroshe kabisa. Nkubu usanga abahungu baparitse hajya mu musi y'ibiti by'imyembe. Wanapenda wahungu sana. Sema baby nimefurahi sana kwa kuniita kwenu. Yaani ndio surprise umenifanyia kwa siku ya leo. Yaani nimefurahi mpenzi wangu. Sana. Hapo safi. Lakini unaona hapa. Ewana. Yameze neza kabisa. Uhafatu konyenu hafatu uko hali. Mpenzi wangu sijali. Mimi nimekupenda wewe. Sijafu. Yaani
ndakukunze wewe sindaravye ibyo waje. Wakunze jewe hujapenda ntiwakunze inzu. Sasa nitapendaje nyumba bebe? Nkunda wewe. Oya abakobwa benshi nuko nyene bameza araza ngo je ndagukunda akira kubona iwanya akageto umenga mwinjira munsi y'umwembe. Amna bebe. Jenda yako kwanza. Warankunda. Yes. Nanje narago wewe gusa urukundo umpa. Nanje nugo ndaguha. Je ewana ndarusabira ku Mana bibe ewana bize bibe serious because I want ewana I wanna marry you. Wow. You are my spaghetti, you are my Fanta, you are my Primus. You are my everything. Okay, thank you my love. Yes. Okay, Jenny bazi rero wihangane ntacyo mfise no kwakiza no kunyene. Nana kimwe sheri jenda kubona huko mu banumva. Nikikuona tunashiba. Wow. Kweli nikikuona naishiba kipenzi changu. Yes, je nuko numvise gusa uguma ushaki wacu. Re nanje nubwo nsaragurika kurya. Ewana numva umubebe wanje vrema umukunzi wanje cyari ko aransaba mvuga ati kanda kimuhereze kabisa. Usijali kipenzi changu. Yes, mimi nakupenda. Wow. Nakujali. Nitakuheshimu kama mume wangu. Yes. Thank you kwa kunipenda. Okay. Nakukunze nitaye kuvyo bakuvugako byose mbona ari sawa nababajama bambwira inkuru zawe mabe nabo baragushaka malon torishimwe yuko utankumiye torishimwe yuko bewa nkunze zikate gufata ngo karage father maze ngo karage mother batagushimye tubatema baby tugire kwibera muri paradiso sina hera ila nitakupa shima wanaye nitamani ni wengi mpenzi wangu siwezi kumusaliti uko alikose ndamukunda sinzohemuka zabu wiwe na wazabu wanje ananipa mapenzi ya kweli sijiwezi nimenasa sibanduki hata wakija na bunduki Ewana huko bebe. Ewana ndafisa karirimbo gashasha. Ewana nina nyimbo mpya kabisa nataka kufanya. Ukiashiriwa kugaragara uririmbye. Je ndakora nubwo ntarahitingara lakini najua ewana siku moja nitakuwa hit kabisa. Kila mtu anjue, kila mtu ajue Mutobero Comedian mtoto wa Kumoso, Rutana. Usijali kipenzi changu utakuwa maarufu sana. Okay, ngoja. Naamini ukiwa maarufu tu. Ngoja ni mbere na mbere reka mvuge uri mwiza you are beautiful kwisi yose kali on baba yangu ni sawa mwana nje mutoza sawa na mahoro ni sawa nawe mwana murakomeye umeona baba yangu wewe ulisema unataka baba yangu baba yako nimeona yes naona ni Ewana arashaje gose je ndingaha ndumutama ndakuze mwana ngaha Ewana ushitse yari ko arakwidoga kweri ngo ashaka ukubona nanje ndingaha mwana karunga hini wacu ahi wacu urabona ko hameze neza ataco habaye so yashimye kabisa nakiba none mwana none wamuguriye agafana shahobwa agafana nyene wapi kabisa nyene nabi ikintu byaci duratera mu kunyene kubera ababici nta amafaranga afise kabisa don't have money because hari umuntu nyene nayahaye kabisa no ariko nawe wa mwana wanje ko bakongwa misi yose wamuvuga ibintu icongereza nkaje ndumutama sinize mumbwira ikintu nyene shobora gutahura so none ntuzigashaka je ndumusazi ni uyu baby wanje ntunzansi nyene ndumuntu nyene atakunda kuvuga ururimi rumwe tundavanga ibintu by'ibi rofa tu gusa rero mwana hari agatokere nacene nakadandaje kugira ngo ufate neza no mushitsi nagomba guha agafaranga uje kumuzanira agafana wow merci papa ko kabisa kugira ngo nazi mushitsi nawe katoguma yicaye uko nyene atakintu afise simburabe okay baba dimi okay chwa isimu na waitu we shikayo ntana kimwe cembe ndagira mbe ndicara ngaha hamwe n'uyu mwana wanje
hanyuma rero mwananje mumeze neza rero Turashima papa. Yego. hanyuma mwananje ndabona umuhungu wanje yari yagerageje gucagura kwe Okay. Kuri nta na kimwe vraiment. Ni ibintu bisanzwe papa. Ariko ila mnisamehe kidogo, hata na mimi kama mimi ni mzee najua hata kidogo hata Kiswahili nasikia kama Kirundi hauelewi vizuri. Ila kwa kweli nakuona uko sawa. Mbona unakaa mbali na mimi? Sogea kwanza. Ngoja nikwambie. Si unajua sisi wazee na tukiona vitu vibichi tu, tukiona vitu vitamu lazima tuvitamani. Amna babu. Kwanza wewe ni babangu. Hata niwe baba yako, si unajua na mimi kweli kwa kweli hapa uliponiona. Mimi hapana babangu. Siwezi kila siku nasikia baridi. Hata na mimi nataka ka joto. Isitoshe wewe mtoto wako amekwambia kwamba mimi ni kama mwana wako, lakini sasa hivi unaniambia kwamba yule ni mtoto wangu. Wewe ni mke wangu sasa. Ngoja kwanza nikwambie. Yule ni mtoto wangu. Umeona nimempa na kama ameenda kuchukua nini kununua kasoda. Sasa hata kama ameenda kununua soda, mimi si mgeni. Usifanye hivyo. Amna. Sogea. Amna. Kwa nini? Kitu ambacho nataka mimi nitakupa. Unajua mimi sitaki. Kila kitu chochote. Bwana mimi sitaki. Hautaki. Sasa mbona kuna kitu? Wewe si bamkwe lakini wewe. Usiangalie hayo. Wewe bamkwe lakini. Usiangalie hayo. Nisiangalie kwa nini? Hapa na mimi kwa kweli nilivyokuona. Mimi sitaki, siwezi kufanya hivyo. Mimi nakumisi sana. Umenimisi wapi? Ulikuwa unanijua? Kama sikujua. Bwana, mbona hivyo? Sio hivyo. Huyu baba naye jamani. Huyu baba amekufanyaje? Si tungeelewana tu hata tuelewane vipi wewe? Laki ya nini? Bwana, wewe ni baba yangu, wewe mniheshimu kama mwanao. Kabinti kabichi kwa kweli hivi kweli eti unichenge eti utoke hapa bila kuongea na wewe. Mimi sitaki bwana. Utataka tu. Mimi sitaki. Hautaki. Bwana. Kwa nini mimi sitaki? Bwana. Mimi sitaki. Acha kupiga kelele kwanza. Mami manapi. Simama kwanza. Mami sitaki. Utataka tu. Sitaki na ile lizala mliuacha. Mimi. Bwana mimi sitaki. Ngara twebwe batama turahwera. Sitaki. Twende tutaenda. Hutaki. Utaenda. Mimi sitaki. Tutaenda kama hutaki na tutaenda. Nibiki. Uriko urabaza ngo nibike arimo aribizo umukatana wawe arimo aranyiginza ngahamwe. Uwo mukatana wawe nibaza. Oya arimo aranyiginza mu nzu. Iyo wamumubiza muhira sindari kuzaka. Nini? Mubaza ariko arambeshera je mbonya nkura ajya twaye twicaye ngo twinjire mu nzu. Bebe, acha kulia na wewe. Bebe, ibintu nibi. Jesi temwicaye haje ibintu bimeze neza, uyu misoda nubwo ndatsibutse nibiki bigenze gute. Je mbonye uyu mukazana. Twicaye hajya ambwira ngo tugende ngo mu nzu. Ngo ikintu ngo nyereka. Nani hakubonye cyatangura kurira. Atangura kurira kandi je mvuye hariya numva kerere nyingi, nasikia kerere mu. Bebe, sigara namwankire kwinjira mu nzu. Byagenze gute mbwiye? Ataya mbeshera. Ariko arambisha abafata umukazana ukamukura nkari hose nka jewe nisaki. Isirira metse Paputi. Wotiki kwa. Umbe kama linda bara kweli. Ahuri maturide seri cyangwa ne kura mubeshera.
ari karambesha niwe karasunurira ngo munzu Kweruka nyene kumukazana we wahuga kora ivyo bintu. ari wamenuriye ngaha mu muryango amenuriye ngaha mu muryango ngo twinjire Teni ivyo bintu sishobora kuvyemera. Waho nyene vyagenze gute? Yakuvanya hariya gute akagushikana ngaho uyu muzee. Canke ni bwabwe sikoro bw'iwanyusha. Ivyo bintu byose sishobora kuvyemera. Murikoresha ibintu mu nyuma mukaza ngo Ivyo bintu sishobora kubirekezaho kwe. Ivyo bintu sishobora kubirekera ngaho kwe. Ivyo bintu sishobora kubireka. Sishobora kubireka kabisa. Sishobora kubireka. Reka kurira none reka kurira. Haro. Banguka muhiri wanje nyaruka. Oya ntabagwanye nyaruka nta kibazo. Okay. Chawo kweli umbwira muzee. Mwanyu nawe nyene si muri ivyo bintu mwese nabutu wanizera nabutu wamagarara kwa kila mtu anasema vitu vyake kabisa. Mimi siwezi mimi sijui na nafata vitu vya wahe ara wende kakwiri taka umenda baza banyagisha gawa. Mimi sasa uniamini uwezi kuniamini mimi staki uniamini kwanza uniamini mimi. Okay. Agarara basi sorry baby sorry. Reka tubimarize. Ibi bintu reka baza abandi bantu tubimarize kabe. Nibiki kumeko muri mu Maria. Mutama nibi. Nibiki mama ni we mutama. Ubafasha saba umuhungu wose amufate ku ngufu canke bigenze gute. siwe yatanguye kuguma nkorakora ambwira ngo none mutama unkamwebwe mufise amafaranga ampendagiza ngo mpayiraki ngo ntangorana guma nkorakora kuva nahaca nkwega amaze kunkwega acaranzana ngaho nje gitumusanze naguye imbere y'umuryango ambwira ngo twinjire je ndamubwira ati rero ngo tugende ntangorane mugabo jewe naguma niyankira guma mpendagiza gusa vyonyene ntandi ho jewe nta bintu no navuze ngo nakoze gusa uzurazana abantu nkabo bafata ko batama twebwe twisaziye baza badukora ko natwe ivyo bintu atavyo tumenyere twamenyereye ko takariro yaguma nkwega turaza nkwega ntihashiriye asanga uyansunuriye ngaha mu muryango kubera abonye umuhungu wanje amubonye dutera twinjira ntaci yasunukira ngaha mu muryango aca tangura kwiririsha kugira ngo ngambeshere kihere ibintu rero ntaciye bigenda uko aciyambeshere ngo ngo jewe ngo namwemereye ngo ibihumbi cyane kandi ariwe yatanguye kunkwega yongera asunikira no mu nzu amaze kunsunikira mu nzu yabonye rero ko umuhungu wacu abibonye aciye atangura kwiririsha ndabona ngo banamutware ngo munzu Ega ndi we mukobwa. Ije nyene nivyo kweli. Ufate muzee nk'uwo umukuya kuri musunurire mu nzu kweli. Jewe mama. Nabasha ngo dufise abasheri kandi jawe ndurambwira ati abakobwa bo mu gisagara simari. Umukobwa mwiza nkawe kweli suku yambika ibara. Jeli wanyamge Mungozi gara nyaruka. Nilivyokaa basi babake akaniambia hivi anataka kulala na mimi atanipa 100,000 jana Maharasha akakugoja wawenda kuwanga papa wangu. Mutama tarakubeshera. Yarambeshera. Sha ibi bintu birakomeye mama yange ibi. Niongobeye. Umviriza mugenzi. Jewe ndondora kambwira neza ati wadada wa mujini sio mari. Tabazi mwebwe murabesha murondera amafaranga. Sawa ibi bintu reka abagore kan telefone gatumba bice kuko ibi bintu birakomeye. Ibi bintu nace birandenze. Ufata umutama nk'umutubugarame umute hasi. Wewe acha kunisingizia wewe ujaya kwako tu. Kamaliza ngoja waje. Kelele nyamanza basi nyamanza. Aro gatumba. Ni sawa. Urugwama hani ngora ningo ahubwo nyaruka kwa mutama kidiyapa. Naza biti. Sawa. Kumbe sasa huko mbwira nataka kuona kwenu. Nataka kuona nyumbani kwenu. Mimi kuja Kumu nataka kuona
n'abakobwa bo mu muci kweri n'ingorane. Unanipenda. Ubona gatunga none haraje. Mbona hari inguru. None Jemba niwe n'ingorane. mwese mwicariye mu kantu kangana mwene uko. Nyata nivyo kwicara. Nibiki. Jewe ni kuvuga yuko nabaye nisohoke nje kota akazuba kubera nisazuye. Jewe cyasanga bari kumwe n'umuhungu we wanje aho hanze. Ndashika ndabara musanga ati twarose umushitsi. Jewe bimaze kugenda uko rero. Jewe ntacemba umuhungu we wanje mutoro. Ati waba ufise amahera agafana ukaja kumugurira agafana. Cyambwira ati nta mahera mfise. Cyambwira ati rero ntagatokere naciye ngaho haruguru nadandaje. Ati twara bino bihumbi 10 je kumuzanira agafana. Rero tumaze kwicara ngaho. Uyu mukazana wanje ntagenda ngo mbona atangura kunkorakora. Ankorakora mvuga ati hawe nubona ko shaje ko ndumuzehe. Geza. Mbega ubu mukazana wawe ni rya mbere wowe wari umubonye canke wari usanzwe umubona? Jewe rya mbere ndamubonye. Aha. Mukobwa nawe nibiki? Banzureke kurira. Uvuge neza watuje aho ibintu birahera kandi bikeba. Amarira yabari hafi. We nta jambo twaguhaye. Nyarutsa nigire mu bindi hari ibindi biturondera. Mimi mpenzi wangu ameniacha hapo kwenye kiti akanambia nawahi kurudi. Alivyoondoka baba yake kaanza kunambia acha kunisingizia. Anataka alale na mimi atanipa 100,000. Nikasema mimi nakuheshimu wewe kama baba. Kwa hiyo mmefikaje hapa? Amenivuta, anabaka amenivuta, mimi napiga na Nikuvuta wewe kivuti. Kidi hapa. Mwashitse ngaha gute? Nzagenze gute ngira ngo mushika. Nikuvuga yuko jewe amaze kunkorakora. Yaciye aguma nkwega. Ankwega. Tugende. Ngomara amataraza. mimi ningemvuta kumpa amafaranga. Kidi hapa aho nta nisoni. Ivyo uri kurumva umuntu ahantu naho yaratse. Siko yarahatse. Nta nuko mwari muzinanye. Yagukorakoye acara gukwega aramenya naho ko umuryango ko urabona ahantu inzu yawe mbona ahantu hari imiryango myinshi. Amenya n'umuryango atera gutwaramwo wowe uri mu gitanda. Ko mwenga mugabo akunda Aho se waramakenga nyene. Nivyo nagumye mvuga uyu mugabo Kidiyaba bakobwa mu muci. Mu muci abakobwa bo mu muci ntabwo ari bose basara. Oya. Jewe umviriza abatwara. Jewe nakabege jewe kuntu jewe ibyo mbona byo. Jewe muzehe wanje ndamwizera kabisa. Mwaduhamagaye. Umutamare mbona kashaje. Jewe muzehe ndamwizeye. Umvire ego mutware twaguhamagaye tukwize. Ariko biragoye ko umutama nk'uyu atambura jugumira. Siko kwe. Atambura jugumira. Ko yofata ku ngufu uri mukobwa ngana. Bigishoboka. Jewe nalimere yiwe ngoma ndayivutira hanyene. Jewe duhebane kuko umviriza batu ahubwo nabahamagaye neza tumushikane neza no kumugi wabo tukanagire pa mumushikane mubwira abavyeyi bati uyu muhungu nimuze mumurondere ku uyu mukobwa wanyu nimero ziwe banze mwari muzi ko ibi bavyita amabi afatiye baragutelefone sanze kumva nari narekodinze niko ndakora umuziki. Ntabyo waka? Ntabyo narinzi ko ibyo reka tumvirize ndavyagiye. Umuti nuwo nyene. Huyu baba naye jamani. Baba amekufanyaje? Si tumeelewana tu hata tuelewane vipi wewe? Laki ya nini? Bwana, wewe ni baba yangu, wewe mniheshimu kama mwanao. Kabichi kwa kweli hivi kweli ti unichenge eti utoke hapa bila kuongea na wewe. Mimi sitaki bwana. Utataka tu. Mimi sitaki. Hautaki. Bwana. Mimi sitaki. Bwana. Mimi sitaki. Acha kupiga kelele kwanza. Kiti hapa. Uravyo kwamba wigereze ngaho. Wewe mwari na wewe. Wewe mukuru w'umutumba. Yego. Jewe ndakiye kubwira abapolisi baza bamutore, mwebwe musigare mumucungereye ngaho. Wewe uzopfayo kwanza uzogwayo kuko imyaka bazokuca imyaka 30.
uzogwayo ito sibana umukazana wiwaweka kidiyapa nivyamwe n'akantu ndabira ngene kijunja urakabona Na maana sasa hivi hata uniamini, sitaki tena kuja kwenu mimi. Siku zote nakwambia ukweli lakini unataka kuniamini. Mimi naondoka. Bebe. Please bebe, I'm sorry. Wanayenitamani ni wengi, mpenzi wangu siwezi kumusaliti. Ukwari kosa ndamukunda sinzohemuka, zabu wiwe na wazabu wanje. Ananipa mapenzi ya kweli sijiwezi, nimenasa sibanduki hata wakija na bunduki.